Nii, tere päevast kõigile ja mind on vist kutsutud siia küll natukene sellist eriskummalist asja teiega tegema, eriti nüüd, kus te olete mõnusasti kõhud täis söönud ja tundub, et uni tahaks ka võibolla tulla, aga me püüame siis seda teha nii, et see lihtsalt ei tuleks, kuna teil on nii palju huvitavaid ettekandeid veel kuulata. Mina õpetan siis sellist omapärast distsipliini Eesti Muusika- ja Teatriakadeemias nagu hääleimprovisatsioon. Seda sama teen ma ka Eesti Kunstiakadeemias ja see ei ole päris nüüd selline tavapärane ainult laulmine, vaid see on pigem siis hääle igasugune kasutus. Ja kui te siin eelnevaid kõnelejaid kuulsite, siis me võime öelda seda, et väga põnevad ja huvitavad hääled olid ju kõigil, kes siin ees olid. Et me võime siis rääkida seda, et vaevalt, et me nii mõtleme, et üks oluline instrument on meiega kogu aeg kaasas ja see on hääl. Et kahtlemata iga üks kasutab teda igapäevaselt, aga ometigi on selle hääle kaudu võimalik ise endani jõuda ja üks selline vahend on häälega mängimine. Ja selleks, et mitte see jääks niisuguseks kuivaks teooriaks siin, siis mina palun, et te lihtsalt minuga koos mängiksite. Siis te võibolla saate sellest tegevusest paremini aru, sest ega ma oma metoodikat selle väga lühikese ajaga ei suuda teile siin ette kanda ja sellel ilmselt pole ka vajadust. Kes tunneb erilist huvi, siis te võite minuga ühendust võtta või astuda siis muusikakadeemiasse või siis... Aga selleks, et te lihtsalt tunneksite naudingut ja rõõmu, ma palun, et olge eelarvamuste vaba, nautige täiega ja leidke oma hääl ise enda sees üles. Selleks, et meie keel oleks ühine, ma kasutan märksüsteemi ja selles mõttes ma loodan, et me saame siis teineteisest aru. Nüüd esimene märk, mida ma palun teil niimoodi aru saadavaks teha enese jaoks on see, kui ma hakkan tavapäraselt dirigeerima. Näete, mul on käed niimoodi üleval. Ja nüüd ma ütlen teile ette, et palun leidke üles selline häälik nagu eks ju. Ja lihtsalt mõnusalt mõmisege. Aga enne, kui te seda tegema hakkate, palun istuge püsti. Mis see tähendab? Tähendab, ärge lösutage nii. Vai, tublid. Ma tean, et te väga pikalt seisite, aga istuge lihtsalt püsti mõnusalt. Nii et te tunnete oma... nagu öeldakse, pepu nukikesi. Ja et te saaksite oma samba siis sirgeks ja nüüd leiame üles, igal ühel on oma niisugune mõnus ja kuna ilmselt see toit oli väga hea, siis palun väljendage oma hea olu selle emmiga, nii et tehe siis ja. No fantastiline! Nii, tehke üks kord veel. Ja nüüd pange tähele, et kui minu käsi nemoodi natukene lainetab või teeb, siis lihtsalt imiteerige häälega täpselt seda sama liikumist. Nii nagu teie aru saate, eks ju. Valesid noote ega helisid siin praegu ei ole. Kõik, mis te teete, on õige. Vale saab olla ainult siis heli, kui teie mõte ei ole selge. Kui mõte on selge, siis kõik sobib oma vahel kokku. No nii, et mõmiseme veel kord ja siis püüame jälgida, kuidas need käed liiguvad ja mõmiseme kätte järgi. No nii. No fantastiline koor. Nii. Nüüd te saate veel ühe asja kätte. Et kui te mõmisete, siis kui mul käsi jääb täitsa seisma niimoodi, siis leidke üks niisugune mõnus helikõrgus, kus teil on hea laulda ja siis lihtsalt hoidke seda oma nooti, just nimelt oma, ära naabri oma võtta, enda oma. Eks ju hoia seda nooti kinni ja kuulame seda nõnda öelda muusikakeeli klastrit, mis siit siis tuleb, sest teid on hästi palju ja seda kooslust siis niisugust... helide kooslust nimetatakse muusikas klastriks. No nii, nii et mõmiseme veel ja siis kui käsi jääb seisma, iga üks laulab oma nooti, oma laulu. Ja. Mm-hmm.
laulge, laulge, laulge. Vahepeal võhku ka võtta ja siis jälle jätkate. Nii, ja nüüd minge A hääliku peale üle, nii et tehke suu lahti ka. Jaa, aga laulame, laulame, jaa. Fantastiline. Nii. Meil... Jaa. Näete, nüüd see märk, kui mul niimoodi käed käivad nagu, noh, niimoodi ämbliku, ma ei tea, jalad või suks sitika liikumine, siis see tähendab seda, et leidke endas üles susinad vusinad. No nii, teeme kõik koos. Väga tublid. See sobis ka väga hästi. Ja sama asi, et kui nüüd see käsi on niisugune natuke, näete, niisugune eluka moodi siin ja liigutab, siis tehke selle susina häälega. Võt sellist asja nagu... No nii, ja jagame nüüd pooleks ka siin. Need, kes te rõdul olete, täpselt samamoodi see trepp poolitab teid, eks ju? Siis siin on parem pool, minu poolt vaadates, ja siis vasak pool, eks ju? See käsi on teile. No nii, parem pool, ole valmis tegema üks susin nüüd. Kõigepealt siis lihtsalt susin. Nii, näete, teil on juba kaks märki selgelt. Siis see susina-vusina märk, siis eks oli see jätke need meelde, sest me vaadates aega, me kindlasti teeme siis koos ühe looga. Aga kõigepealt natuke õpime mõned asjad selgeks. Nii, nüüd vaadake, kui minu käsi teeb nagu, noh, nagu pardinokk käib siin, jah. Siis see tähendab lihtsalt lobisemist. Ja see võiks olla sellises... No aga silpide keeles näiteks No nii. Selle silpide keelega on ka üks väga hea asi, et kui ma viisin läbi lastega improvisatsiooni kursust, siis üks poiss nii toredasti ütles, et oi, kui ma olen kodus oma ema või isa peale pahane, et siis ma ei peagi talle midagi halvasti ütlema, vaid ma hakkan kohe silpide keeles rääkima. Ja ma ütlesin, et see on väga õige, sest siis inimene eks ju elab oma emotsiooni välja, aga ta ei tee sellega mitte kellelegi liiga. Nii et see on üks võibolla ka hea vahend, et kui te ei taha kolleegile liiga teha, hakkake taga lihtsalt silpide keeles rääkima. No nii, aga proovige seda silpide keelt, siis teeme kõigepealt kõik koos. Nii et märk, jätke see märk meelde, see on siis selline, jah? No nii, ja iga üks leiab lihtsalt oma igasugused huvitavad silbid, nii et no palun, lobisege, jah? Ladege tegus kamelge nii. Nii, väga tublid. Ja nüüd kui käsi jääb sellesse asendisse ja jällegi liigub, siis te võite võtta näiteks A-hääliku ja teha A-h. No nii, teeme. Parem pool siit, minu poolt, jah? Väga tubli, vasak pool. Nii, nüüd lobiseme siin. Jätkake, see märk tähendab jätkamist, nii. Jätkake. No nii, ja siis võiks veel ühe piitsa plaksu ka võtta ja see näiteks oleks siis ba silbi peal, jah, et kui ma teile lihtsalt piitsa plaksu kannan, siis te lihtsalt ükskõik, kas te laulate seda või te siis hüüate, aga teete seda väga niimoodi lühidalt, nii et see oleks niimoodi ba, nagu nii, ba, ja, see pool, väga tublid, ja kui ma teen võt seda pika kartuliga, näete niisugused nullid, siis jääge selle paa peal lihtsalt püsima, laulate. Eks ju, pikk noot. Ja. Nüüd ärme liiga palju märke õpi, eks ju, sest muidu läheb kõik sassi, aga tuletame väga kiiresti meelde ja vaatame, kuidas meil siis
siis see nõnda öelda koos musitseerimine siis tuleks. No nii, kõigepealt ma siis teen väikese eksami teie peal. Nüüd vaatame, kas te mäletate, miski märk oli. Ma näitan siis nii, siis te näete paremini, jah? See oli see ba, eks ju, see lauluge, jah? Ja see oli nüüd siis nagu emmiga, eks ju, siis nagu tavapärane. Mm. Tublid, jätkake, see märk tähendab jätkalt, eks siis palun. Ja lähed üle sellele märgile. Väga tubli. Hoidke. Jätka. Jätka lobisemist. Väga tublid. Ja nüüd teeme koos ühe loo. Nii et teie siis püüdke reageerida nendele märkidele, mis mina teile siis näitan. Ja ma püüan siia peale ka midagi teha siis. Ja siis võibolla on meil kogu see tegevus veidi lõbusam. Nuri, olete valmis? Istuge endiselt püsti. Nii. Ja pange siis oma fantaasia ja tähelepanu siis töösse. Nii. No hauti fyio, neito vio. Shkitska, tygde iaskom do oa. Joskit jasjas. Och det är honda. Iska blir det gått i iska med något och hajde. Så blind. Hos knavi. Ladex kommer det gått och redan. Ska det inte skall det gått och ska bara du du ska det och det är lopp ska det gått och omri. Ska det gått och ska det gått och hopp. Dix ska bli gått och det där där ska det komma så. Hallegu du kommer riado Hans. Ha, så blir hon då. Oha. Det visst kom du upp där en lubo hoba. No how di. Ha. Nella hand di via fo papino papito di dio so palle vedi di. O va del sable di dio va via no. Ha fou di him do fo fam di. Sopla, nyt woske nia. O te kalli woskom grialu wosem du. O, da ska. Det är inte så mycket. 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 Det är inte så mycket
conductis comme le gdigdig comme ça. Est-ce qu'on veut Alors que tu comme Ah, tu que tu comme dire. Hello walking. Ah, ce comme yo hand the ha hey bossa on the yo. Om dia skolio du mosim du om dia kunda om dai din gungo a lueti gunda in ti gunda om dai symbol do en dikis gunda o lue ni bo ha hai o mai di om da hu du fasei du mo wau ti malai di di pi No wa ha hi ho wi Tahaksin siin juures siis tutvustada teile, et eesti keelde on ka läbi selle tegevuse sündinud uus sõna, et mis siis ühendabki oma vahel seda häälega mängimist, häälega improviseerimist, kuid väga oluline asi on ka oma lugu ära vormistada, siis on sündinud selline sõna nagu häikima. Nii et see, mis te praegu tegite, me koos häikisime ühe loo ja tahaksin teile lihtsalt Selle tegevusega öelda, et palun häikige rohkem. Esiteks te leiate ennast üles ja tegelikult see pill, mis teiega on kogu aeg kaasas, et ta ei ole ainult see argise ülesande täitja, vaid temas on veel palju salapära. Nii et jõudu jaksu teile häikimiseks ja selleks konverentsiks edasi. Aitäh teile!